Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju pontha. Sixth Schedule lapen Customary Law aphuthak arnisi apharman workshop kepadopon. Jakhong puni phai 29 arni, Howraghat LAC arlo Mahamaya Constituency, Dongmukak, Longkam Teron Auditorium Hall along, Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong ahin pen paterpi ponsi Sixth Schedule lapen Customary Laws aphuthak arnisi apharman workshop kepadopon. Halaso organization kedo-an, Karbi Anglong intellectual kedo-an, Karbi Anglong civil organization kedo-an, political party kedo-an, ilitum dak hanglo, dak al boitom lo, yer Lok Sabha election aphrang. Hangsi, hadak cheperailo, je Tuliram Terang, ex MLA, ex minister. Alangli aphuthak ateng pen High Power Committee seng nangji. Hala High Power Committee atumsi laso aphuthak inchi, insirpo, langpo, lapen alangtumsi kosonsi laso PGR, VGR, Supreme Court pen order dodet pen kosonsi tharleji, laso aphuthak alangtumsi apor apor chingvai chingsai pensi alangtum rai pipo. Laso ateng pen ilitum je Lok Sabha election dodet lo, dodet pen aphi, ako kaprek Karbi Chingrum Amei nangklanglo, nangklang pen ke ladak abang ke PGR, VGR ako, akaprek ako nangklem. Sitame, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kali, High Power Committee pen keseng ateng nelitum, ada dolo kake Joyjor Rongpi ta dolo, Doctor Joyjor Rongpi, Doctor Mansing Rongpi, Doctor Dhorom Sing Teron, lapen ke, lapen anpar ta Elvin Teron, lapen anpar ta me dak Johnson Bey ex CEM, lapen anpar ta me abarim Joint Secretary dolo, lapen ke abarim ARO lo, Sar Terang, pen chenglo. Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary, Secretary, lapen MP, MLA atum pen, itum cheperai pensi, kita ini lo kami ta. Laso kami ateng pen ilitum ke PGR, VGR aphuthak, ke isi, ke to documents kelongji aphan, gazette notification kelongji aphan, ke isi documents kelongji aphan, jadi dia isi documents ave, gazette notification dolo, sita ilitum court order dolo, katharleji aphan, sita gazette notification Karbi Anglong Autonomous Council lo. Circle 3 ta ave. Assam along ta Karbi Anglong Autonomous Board longle. Lapen halaso ke North East ke lake Shillong heno headquarter. Hadak ta longle. Lasi nelitum Tuliram Terang advice ateng pen je Ashok Barman aphan appoint nangji. Ashok Barman, IAS officer, retired IAS officer lo, halake Director Land Record keman tang abang, hala abang ke. Halaso abang bukan itu appoint, lapen anparta laso a-record kapiri jangji aphan. Nelitum Karbi, ladak High Power Committee a-decision ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council pen senior advocate aphan appoint. Ye laso decision pidam nang. Laso aphrang aphrang hala Karbi Chingrum Amei dolo patherek lo bang pura hini atum High Court damlo. Halaso ke nelitum Standing Council ukil ta suki endetlo. Amat hadak abang ke non tarik 20 si hearing dopo, laso aphrang ke mane election lo. Laso abang ke ako damthulo ansi. Nini aphrang, nini aphrang ako 73 abang atum High Court atum dak ako case pidolo, PGR, VGR aphuthak. Laso ladak ta ako pidolo, je nangtum a-documents gazette notification nangpeklang. Non lasi August 26 arni si thik. Hala nangpeklanglo pulote, ladak PGR, VGR, Supreme Court arai teng teng pen ahuni pon. Pusi arat ke Supreme Court pen arai pilo. Lasi laso dak an ke, itum laso documents nangpidun lang. Lapen anpar ta meni January abang ke, ladak PGR, VGR ke 1920 ahutsi, laso ke Survey of India atumsi declare. Lapen survey kuri lo jarlo, ladak ke PGR, VGR lo declare ke 1933. Ta lake neli mahang athekthela. Lasi PGR, VGR jongsi tharleji pulote, Karbi Anglong Autonomous Council ke, ladak ke, dak magistrate a-power ave. Law and order Karbi Anglong Autonomous Council ave. Lasi, itum matha pakka nangji. Lasi, non lake dodi atima, itum ilitum fencing bi pen, lake Karbi Anglong Autonomous Council PTR VGR laso kethek pon ateng pen jokta sai chiki longle, lake jokta dolongle, laso abangsi ilitum ke kechenglo. Lapen ke Supreme Court order ba High Court, Supreme Court order ateng pen non August arni ko itum hearing doji, pu laso ateng pen si kopima hearing ke laso ateng. Senang itum mathatha, handbrake kehang ason le, kongar ason, PGR VGR ta. J.I. Kathar methang thurplot pen hidi sok eponsi sai keklem arat atum aphan aning keparongpon. Jakhong puni 29 arni lakha 21 Borjan MAC constituency Lakhijan ahavar along APHLC asong thurpak pen hidi sok ke-epon. Ilitum langdam me ili Karbi aso Karbak aso atum ke kheti keklem pensi hem rit kachelang-i pu pen ajok inut IAS retired officer arpu klemdet aphi sitame amethang thurplotsi hidi asai keklem kejapon ke manghumeme binong. Ilitum non ove kimi atum sitame isi kecharlidun nangji ke nangli ajat arpu le klem sitame methang kecholongji aphan ke sai choklemvek nangji. APHLC asong atum sitame party akam pen anparta prekjam prekjam asai tame dode sangsi klemponbom dambomsi do. Lapen kevangji arni hunger strike sitame doponsi 125 amendment aputhak ta modified vek nangji pusi lamthe pachinipon. Tangte alanglitum pen kaningjepon alamthe le arjupon-ik sinang. APHLC ke lake election kehai chotji aphan le keklem kali. Muthe election haihete thangta ason kaprek akam ke akim akethe keklemdun longledet titi. Non dak ta bisar alam dak hapu langteng nangji puta netum power netumji election haidet asonte teng-etpo pulo he. Seta non tengtedetlo. Aphrang keteng puta pedak thuphunlo. Amat non dak ke phari 40 bak do alongle ke. Monit atum ningkan kethom phli ke dak kheti klemkledetlo, sok e-edetlo. Lasi ladak isi abang phari 1000 do dak ho, laso 1000 abangsi netum APHLC pen hidi sok edetpo pulo. Pen non pini ta ke-elo atumi penlo kecheng, lapen la tangte ti keklembompo. Sok jongsi e-et un-e pulo tangte dak abang ke han akheti si klempo pulo. Athema ilitum jong hele keche atum aphan phlung nangji pu pubom seta, amethang atum jongsi hidi sunse, amethang atum jongsi chainong ta pangrengre pulo tangte lake bang aphan phlung nangji pu ke lake kipu jongjong chot, election kehaiji aphan chot ana. Lapen hala APHLC atum aphan election papehaihedetji pu akam keklem chot ana pusi netum matha. Athema APHLC atum abangsi hidi abang keklem nangji, longle kheti keklem nangji lapen dukan do nangji pu kaningjever atumlo. Athema la dode te longle along akam klemkle te itum adet ke cherai un-e lapen itum akhei ta cherai un-e. Lathu ke kitap along ta tok do lapen itum thekphrong alamlo. Lasi non netum APHLC atum abang ke kheti keklem lahelo akamlo. Kheti keklem alongsi non kheti keklem paipai 20 anke kheti apeklem toisi netum meeting anta dodedetlo, procession ta dodedetlo. Procession ta mo paipai 20 arnisi doji pulo netum. Diphu amatsi doji. Lapen non amat ke totphrong labang 50 bak pu ason abang lake non jongsi police pen permission longpo ante penap pen netum hunger strike doji. La 125th amendment. Laso 125th amendment selam lote Panchayat aron pen lapen Sixth Schedule aron ke pachingbar chitji pusi haladak ketok. At par pusi pu. Pachingbar chitji pulo tangte lake kaningje si kaningjeje chot anatlo. Sixth Schedule ke nangnelo, Panchayat si pedo chot anat pu alam abanglo lake. Athe at par pupo, Panchayat atum aphansi poisa nanglo chotpo, amen Sixth Schedule atum aphan nangloledet bompo ke. Anke itum ta poisa si kelong nangji cover anke itum Panchayat la chipu-et nang pupo ke mati dia jaha atum. Akethe atum pupo anke. Anke itum dunrup. Lapu jo alam abang ke. Atum la hunger strike doji pu komantu. Hunger strike ke netum permission kehang damlo pini. Jongsi Permission longlote penap penlo chengpo, nithom doji penap penapdik lapen August 1. Bangso strike along pen nangtum kopi a-point aphuthak si chesong pon? A-point do, la 125th amendment ke lake modify nangji, modify nangji pulo tangte haladak Article 280, paragraph 3, subparagraph 1 along, haladak union government, state government pu haladak ketok do. Haladak si ilitum autonomous state pu haladak tokdundet nangji. Union government, state government and autonomous state pu hadak tokdundet nangji. Athema Article 275 alongsi autonomous state, Article 244 alam hadaksi ketok do. La apot lasi 275 jongsi ili en ante, ilitum autonomous state kelongji ining kethe do. Seta 280 along ke, Article 280 along ke hadak ke autonomous state alam tokte hadak ke. Itum aphan nangpipedetpo hala abangke. 275 along abangke 275 abangke Scheduled Tribe atum aphan lapen autonomous state pu sitha ketok alam do hadak ke. Article 280, 244A pu hala dak ketok do. Lapu jo lasi netum ke pulo penap hunger strike ta la 275, 175, 125 amendment abang lake larchot nangji pulo. Netum aphrang Anand Sharma aphan kipidun tang do, halaso ateng klem nangji pulo. Mo pen pulo. Union government, state government, lapen autonomous state pu hala dak tokdundet nangji. Konat tong nanglitum kedo ini la strike? Lake Diphu si doji, adim kangvai ke isi abangke la DC office angno hala ATM do hedi. Hadak adung kalite. Ladak jongsi kroikre pu along te di do hala Don Bosco school angno hedi. Haladak aphrang hithi so dodo, daily market dodo. Haladak si doji pulo kamatha. Si bichotpo hala 280 along ke hadak ke panchayat lapen municipal alam si hadak ketok do. Non tokdun bor-ipo he. Hala BB pu along Autonomous Council pu hadak tokdunpo hedi. Tokdundet lote lake panchayat pen chehomanpo ilitum abang. Ya. Ilitum a-status abang. Lasi a-status kachepahoman medetji, ilitum a-status aphrang pen kangtuiving do. Halaso akangtuiving ke pedoji pulo tangte Article 280, paragraph 3A along, paragraph 3 along amatlo arkom. Hadak union government poisa kethakji, union government, state government pu along haladak le autonomous state pu hadak tokdundet nangji. Kalite haladak autonomous state pu jong, autonomous state lapen Karbi Anglong Autonomous Council pu hadak tokdundet nangji. Lahelo netum kehangdun aphrang pen ta lapen non ta lasi hangbomlo. Anke ilitum poisa ta longpo, long muchotjilang, lapen ke ilitum a-status abang ta dobompo. Chinthong Umlapher Rengsibon Pathu Aklam along Education Awareness Joint TGC amei kepadopon. Chinthong MAC Avijit Kro pen paterpi ponsi kedo-an Chinthong Lothan Bang lapen TGC do-an pangrumsi Umlapher Rengsibon Pathu Aklam along Kitchen Garden Agriculture kheti keklem aseke kipipon pedo. Lapusonsi Chinthong Constituency MAC arlo toklang kecharli asai ahem do-an Lothan Bang aphan tame ahomtin school along tame kecharli asai ahem along kitchen garden mate kheti keklem-i, lang kidung-iji, longle kitur aphan bap kivung aphan tame sonthom ahormu MAC Avijit Kro pen pi pajirpon. Lapen Chinthong Constituency arlo toklang kecharli asai ahem do-an pen Upper Chinthong Rongnogor LP School henlo Lothan Bang Monus Rai alangli kethan kachepaduk thektik lapen students ke-ongnei pu anong-e sitame pi pajirpon. Lapen Chinthong Constituency arlo abarimnei bangkre-throk atum retired atum aphan tame memento anong-e pi pajirpon. Labangso amei along agriculture asai amo keklemji aphan seke kipipon along Agriculture Department pen chetongdun Samihun Mili Hansepi pen kemesen atovar mate havar arat aphan isi varsai keme alam tame than pachini tekang. Chinthong MAC ahin pen chiklo ejon angbong Chinthong along school along tin ta Bhomti arni ke kiphir kethak bipan bijon aseke tame piponji pusi thanpon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Ni abangke lapulo je all Chinthong mane neli homosti under an LP school a-teacher atum aphan an ningkan isi pen neli ephong hanghang aningkanvang ta pini laso interaction do nelitum LP school a-teacher atum an dak PPC school along kesung kedo kave halahei kachethan lapen isi abangke kitchen garden school tin along ta non chosemar nangji mate nelitum klempon nangji halaso aphuthak si non nelitum pini abang kachethan pon the nelitum dak government pen kenangdetlo ahok lo MDM asang ahan pen kenglo angton nang sitame nelitum dak Chinthong abangke osomar ta dopikpik. Lapen ajahak osomar atum ke school padundepo, hem birui seta an kecho apor ke toi junduk ta dodo. Seta halatum, halahei osomar aphan ta damnoi pu ke puno dari. Lasi han lahei dorde pote lapen ha bojar ahan namne pen, lapen dak Chinthong ma ke non ma ke ilitum ke organic ahormu si longpo. Lasi school along pen non organic mate la kitchen garden charli nangji mate than nangji pusi pini dak agriculture department pen ta vanglo, lapen social activist atum ta vang, ladak lede ilitum kosonsi laso kitchen garden kabonai nangji mate kesemar nangji halaso aphan a-training kipi aphan ta. Lapen neli homosti along abangke non abangke kitchen garden abangke a-school tin ta lake klemvek nangpo lapen non tarik 1 pen lote isi a-NGO pilo hala Hunmili Hansepi pu atum aphan halatum aphan isi neli project pilo je a-school tin tame alanglitum damsi kitchen garden semar dampo lapen students atum pensi alanglitum cherap chetopo, parents atum, students atum si la alanglitum si otpo lapen ada kitchen garden semar atum dampo lapen neli homosti along abangke a-school tin pusitame irui pen ephong mate Saturday arni abangke pinso atum aphan pulote beleng kipu, hijab kipu, halahei abang pilo pathan ponpo Saturday arni abangke lapen so-arlo atum aphan ke la therang kethak class abang pathan ponpo angton school ta labang. Lower primary aphan dak. Oh, lower pulo. Upper anta do, high school, doetpo dak. High school, high school anta dak ke pathan-etpo neli homosti along abang. Lapen pini ako isi a-program abangke lake retired teacher atum aphan karcho nai. Alanglitum ko-an aningkan dak ningkan thomkep ningkan phlikep dola ajak atum dak Chinthong along lo nangthan pen kachepadukdun atum pini. Pini an abangke alanglitum ka-retire lo lasi pini total 16 a-teachers atum abangke pini retire lo. Lasi alanglitum aphan neli ahin pen chata pajirdun mo ave, alanglitum neli homosti along ko-an aningkan chepaduklo sitame alanglitum aphan chata neli ahin pajirdun mo ave, bonsitame neli ahin pen asap suek sitame neli ahin pen mate suri ingkoi koi alanglitum aphan neli ahin pen within la ni, pilo chiklo jon angbong neli ahin pen alanglitum aphan 20,000, 20,000 a-cheque abangke la abangke pilo bang krethrok aphan ke neli ahin pen pidunpo. Pini hum ko-an school si nangchetong no sir? Pini ke vang-et si-ong, seta hum thom hum phli abangke vang un-edetlo, a-teachers atum the la arve kejang pen yok tovar abang kasemar tangte chot la, school abang chot vang un-edet. TGC ko-an dola Chinthong along? Five. Five, five TGC do. Homosti, Chinthong homosti. Lapen la Chinthong High School pu aphuthak abang ko-an bak lo sir, la pavedatlo pu aphuthak ko-an? Chinthong High School along abangke lapulo ho. Aningkanvang pusitame dak matric tokdun abangke ave. Ahok lo lake neli chot lake neli lake rat si theklong phronglo je matric tokdun abang ave. Sitame neli parents lapen a-teachers atum pen chingvailo jale laso school abangke pachingthur nangpo pusi neli school building ta pilo jalo. Bonsitame teachers kave ajok pensi kesung pulo aphi ke teachers ta pilo lapen hadak matric kepass a-students abang avedet titi, amat a-school abang close nangchek. Bonsitame ako neli CEM sir pen chingki thu amat laso school abang non ako pareng thudetlo neli. Lapen non abangke total 100 students pling thudetlo. Neli ke school kebon abangke klem thudetlo lake, school kangpu thu abangsi keklem thudetlo. Lasi halaso school thu abangke close cheklo pu. Sitame neli ako CEM sir pen chingki chingvai, angton pen pu chingki chingvai amat laso school non ako pangpu thudetlo. La Chinthong arat atum lapen la teacher atum penang an kachiningri dolo kaike matame la Chinthong block abang Chinthong arlong le vang asonte mesen laso aphuthak nangli angsong angsong chingkidunji aphan. La abang Chinthong block kevanji aphuthak abangke neli chingki ta chingkidunbomlo, CEM sir ta bomlo. Athe neli ke MAC chot abang aphan padi EM CEM sir atum aphan chiningri ni pensi vang ni. Lasi.